Pa mor aml fyddwch chi'n edrych mewn drych? Ddim yn aml. Dewch, Lisa. A wyneb prydferth fel na? Mae'r amgueddfa yma fel ail gartref yn mi bellach. Mae yna ofergoeledd ofnadw am ddrychau, chi'n gweld? 7 mlynedd o anlwg. Sa'n credu mewn pethau fel na. Gad y siarad I fi, reit? Bingo, aros hwnna. Esgusodwch fi. Da iawn, Mr Truff. Ffeithiol dros ben. Wrth gwrs, erbyn yr oesoedd canol, roedd yr eglwysi wedi gwahardd drychau, oherwydd bod nifer o'i harweinwyr yn honni bod y diafol yn y drych. Satan yn syllu allan drwy'r porth. O'r byd arall fel petai. Ni jyst eisiau gofyn am y ferch fach yn y fynwent. Be wetsoch chi? Mary Ellen Jones. Wedi gweld hi. Y parchedig Iorwerth Jones? Isio siarad â ni, Mr Jones. Felly chi dod mewn? Mae'n flin da fi am yr rannu bendod, ond fi ddim yn cael llawer o ymwelwyr. Diolch. Wel, ble ni am gychwyn, Mr Tryfan? Da'ch stori chi neu fy stori I? Trust me on this, Vic. Fyddwch chi'n credu stori, Mr Truff. Wel, mae'n anodd cofio popeth, cofiwch, a ar ôl 100 mlynedd a mwy. Roedd fy chwaer, Alice, yn addoli I merch fach. Mae'n werthu'n da i'n canu iddi ac yn y blaen. Llai gweld I nawr ar bwys y ffenestr yna yn tynnu lluniau. Roedd andros y dalen da I am ddarlunio a peintio. Blodau, adar, glwnod byw. Ar I ffordd adre o'r ysgol yr oedd I pan ddigwyddodd y ddamwen. Prynhawn glib o hydref. A Mari Elin fach wedi lapio'i chot goch yn din amdani ddi. A chlywodd ei ddim y car yn dod rownd y gornel. A bu o hi farw yn y fan ar lle. Nath y car ddim stopio. Ond oedd pawb yn gwybod taw Henry Lloyd y Plas oedd yn gyfrifol. Doedd e byth a beinydd yn gyrru fel jehiw ar hyd y lonydd ma'n mynd o dafarn I dafarn. Fe oedd yn chwaer byth yr un peth ar ôl y diwrnod hwnnw. I selder ysbryd. A doedd I ddim yn hapus chwaith da ymchwiliad yr heddlu. Yn enwedig ar ôl I mab y Plas gael I ryddhau heb unrhyw gyhuddiad yn ei erbyn. Ond oedd e'n fab I ynad heddwch ac yn yr un lodge a'r Chief Inspector. Dechrau cofio, Mr Tryfan. Naturiol ddigon. Doedd I ddim yn ei hawn bwyll. Deud y gwir bydda cymorth seikiatrydd wedi bod yn fwy llesol iddi na'r yw ddetectif ceiniog a dima fel fi. Ond roeddech chi'n arwr mawr iddi, Mr Tryfan. Hynny ydi, cyn iddi gael ei siomi yn o'ch hefyd. Doedd dim tystiolaeth, Mr Jones. Mae rhaid cael tystiolaeth. Ond beth am ddilyn eich trwy'n, Mr Tryfan, fel pob detectif gwerth I halen?
Dyna pryd penderfynodd Alice ddial. A lladd Henry Lloyd. Cyn dod yn ôl yma i'r Ficerdi a chrogi un. Mae'n ddrwg iawn gyda ni. Mae hyn siŵr o fod yn anodd iawn i chi. Fe gladdwyd y ddwy ar wahân. Roedd meddygion sy plas ddim am ei Alice gael ei chladdu yn yr un fynwent a'i mab. Fe'i cladwyd ei tu fas i'r fynwent gyda'r tlodion a'r pechaduriaid. By'r cyfan yn dawel am sbel ac yna fe ddechreuais i weld Mari Elin yn crwydro. Oedd hi'n iawn, Mari Elin? Ie, gret. Fel ma ysbrydion, chma. Pawb yn meddwl fy mod i wedi colli fy mwyll, ond fi'n siŵr. Yn siŵr bod na fwy i'r stori yma. Yma ffordd. Mae pawb oedd ynglyn â'r achos yma wedi'n gadael ni. Wedi marw. Pawb ond y chi, Mr. Tryfan. Fi? Ambell un wedi mynd mewn ffordd, wel, hynod o anarferol. O'n i'n meddwl bod chithe hefyd wedi diflannu, Mr. Tryfan, nes i fi'ch bylchu yn y fynwent y noson o'r blaen. Dach chi'n meddwl felly bod Alice yn dal i ddial o ochr arall i'r bedd? Dach chi'n meddwl bod hynny'n bosib? Wel, dyma ni yn y fan hyn yn sgwrsio dan gilydd. Wy'n hen wr a chithe heb newid dim ers y tro diwetha gweles i chi dros hanner canrif yn ôl. Dywedwn ni fod unrhyw beth yn bosib. Yn y fan hyn digwyddodd e, cofiwch. Be oedd gynnach chi ar y waw na ers talwm? Drych oedd e. Hen drych. Yn ôl yr hanes wedi dod yn wreiddiol o abati Ystrad Fflir. Oedd Alice byth a beinydd yn edrych arni hi ei hun ynddo fe. Yn bincio chyboli. Ond ar ôl iddi grogi ei hun o'i flanau, o rhaid i fi waredu. A lle mae'r drych rwan? Gafodd e fynd i'r afflyr eglwys i Mrs Lloyd y Plas. Ond fi ddim yn gwybod dim o'i hanes e wedi'r tân. Tân? Y tân laddodd holl deulu Lloyd y Plas dros hanner can mlynedd yn ôl. Dyle dyddio hwn fod yn hawdd... Gallwch chi sillafu'r geiriau mi eto? Vanitas. Fallter y popeth. Neisa. Dyna un ohonyn nhw. Oedd yn eitha braf yn ysgys bod yn academig. Mae bod yn gaeth yn y drych na'n gallu bod yn... Wel... Rwystredig iawn. Wi dal ddim yn hollol siŵr beth na phwy i chi, Mr Tryfan. Na pam i chi wedi dod yn ôl i'n bywydau ni nawr. Ond, gobeithio bydd na gyfiawnder i bawb y tro hyn yna fe. Gobeithio'n wir, Vicar. A diolch i chi unwaith eto am gael benthyg hwn.
Gobeithio, a bydd o gymorth i chi i ddatrys y dirgelwch o tro hyn. O bendith i chi'ch doi. No pressure there, Mr. Trev. Lle ma nhw? Wi wedi bod yn aros am ddegawdau. Pwyll ac am mynydd. Sa'n pwynt o'r bus, like Mr. Trev. Ond so chi'n meddwl bod yr Alice na wedi cael bach o rough deal? Sdim sylwi ar unrhyw beth anarferol yn hen lyniau'r ficer. Dim really. Edrych fama, beth ti weld? Teulu'r plas, one big happy family cyn i'r tân ddechrau. Edrych fana. Drych fel i ni. Ond ie, wedodd y Vic bod Mrs Plas di prynu hwnna yn ffaith sborion. Do, edrych ar hwn. Llun o Chief Inspector Parry oedd yn gyfrifol am yr achos wedi cymryd bywyd i hun yn ôl y papur, gyda llafn eillio barbwr. A sbia beth sy ar y wal tu cefn iddo. Ie, ond... Edrych ar hwn. David Davies, golygydd yr Herald, papur newydd lleol. Ffrindiau da fo'r inspector yn ôl y papur. Cafodd ei ddarganfod yn gorff yn ei swyddfa. Wedi grogi. Wedi lladd ei hun. O bosib. Doedd dim golwg o'r haff yn y swyddfa. Bach o coincidence, nag yw e? Bod nhw gyd a Drych yr un fath. Neu, yr un Drych, dio. Ei, cwled nawr. Sio mae'r Drych ma i ddechrau yn symud rownd, a sio mae fy nawr di land o lan yn lle ni. Ei, Fel wedodd y ficar, pob un wedi marw mewn ffordd hynod neu anarferol. Pawb on ti, Mr Trev. O'r ateb yn y Drych, Gai. Ei, no way bod barbwr chi ar Y ble... ddynas welodd Lisa, Alice. Yn credu bod chi di overdose o'r patches dim smoke o'na, Mr Trev. Alice Jones, mam Mary Ellen, wedi bod yn chwilio ers dros hanner canrif ac isio dial arna i. Y comic, holi amdanai. Ti'n cofio hen lyfrau Lisa? Pob math o bethau erchyll yn gallu llechu mewn drycha. So chi'n gweithio fi, pan fi'n edrych mewn i Drych, bod llon lle o weirdo psychos yn edrych yna. Dwi'n meddwl bod y Drych yma'n gallu dal yn eidia. Ac mae'r eneidia yma yn gallu ymddangos a chario'r Drych. A nawr mae Leis yn trips o rown Caerdydd, gyda llon lle o nutters mewn Haunted Mirror. Yndi. Tyd. Mae'n ddrwg dy fi. Wedi cryfan drosodd cyn bo hir. Odw i'n rhy hwyr, so chi wedi dechrau? Na. Dim eto. Ateb y ffôn, Leisa. Ateb y ffôn! I ffrindiau? O, ma'n pryderu amdani. Wedi cwrdd â fe, Mr Tryfan, yn barod. Gŵr boneddig. Llithrodd y llarn, chi'n gweld. Dores i glwy, oedd lot o wad. Dyna lle mae crogi'n well. Dipyn glanach. Ddwch ddistaw. Well i fi fynd i baratoi'r ffordd.
Peidiant ateb. Peidiant ateb yn amgueddfa. Be ti ddisgwyl? Dwi'n credu bod nhw'n cael galwad a brys yn aml. Gwasanaeth taidi. Na be fi'n disgwyl? Fi'n talu treth i'ch ma. Wyt ti? Wel, na, oce. Ond gallwn ni, mewn theori. Chi oedd yn y farch na? Pwy i chi? Pam chi di gwisgo fel na? Ie. Pethau hynod o ddiddorol, drychau. Yn enwedig hwn. Fy nrych chi, mor brydferth, mor berfferth. Yn yr abati yn ystod fflir yr o'n i'n byw. Ac yn gweithio, ac yn gwyddio, ac am beth, am ddim. Wedi darganfod hwn, doedd gwaith ddim yn bwysig. Doedd dim byd yn bwysig, ond fi a'r drych. A'r drych a fi. Cefais fy ni arddel o'r abati. Dyna pryd drewas i fargen. Bargen ar diafol. Cael byw am byth. Cael syllu ar fy hun i dragwyddoldeb. Diflannes i mewn iddo gan adael fy nghorff ar ôl dros 600 mlynedd yn ôl. Chi'n edrych yn dda? Cerfiodd y mynachod lun ohonau ar deilsen ar y llawr i rybuddio pawb arall i beidio ag ildio i demtasiwn balchder ac oferedd. Ond o'n i dal yno. Yn y drych. Cyn i fyddod allan y dial ar nhw gyd. A chwalu'r abati. Nag e, Harri'r Wythfed nath chwalu'r abati. Dyna beth i chi ar llyfrau hanes yn meddwl, ond... Un camgymeriad sydd eisiau arlaf yn eich gweld. Wel, I'm surprised. Barbwr Gari. Oedd hi thad yn pallu gadael i mi ffriodi ddi. Gweud bod hi'n rhy dda i ryw farbwr bach dinod fel fi. Oedd e bob amser yn chwerthin ar ymhenni. Yn dal i ofyn i fi fynd draw i'w di i'w siafo, ond i ddigon da i wneud na. A dyna lle weles i'r drych yn gyntaf. Yn holio ar wal y parni. Welodd hwn bopeth. Un llythrien bach. A nad y chwerthin stopio. Oedd e mor dawel. Wrth i'r bywyd lifo i ffwrdd. O'n i ddim yn mynd i eistedd mewn carchar am weddill fel os. A wedi cwrdd â llon lle o bobl diddorol yn nhw. Doedd neb yn cael mynd am merch fach chi heb ddiodde. Heb dalu'r pris. Wy bron wedi dial ar bawb. Gyda help y ffrindiau, wrth gwrs. Henry Lloyd y Plas.
Yna'i holl deulu mewn tân. Inspector Parry oedd siafio. Yna David Davies yr Herald. Fel ddwedes i, mae defnyddio llaff mor lan. Bron di dial ar bawb. Ond am Gari Tryfan. Gari? Dipyn o arwr I chi, mae'n amlwg. I chi I gyd wedi dod o'r drych, ond... Beth am y ferch fach? Pa ferch fach? Yr un yn y coch. Y coch. Cot coch. Mari. Mary Ellen Jones. Lle chi di gweld I? Gwedwch. Gwedwch! Sa'n gwybod. Fe welwch I ni! Cael wylo fi yn y fynwent. Edrych yn bethau rhyfedd. Llyngu pob peth nawn ni weld. Es I nôl i'r Bricerdi ar ôl lladd Henry Lloyd. Dringo'r stôl. Bach i'r raf. Ac yna fe gefais achubiaeth. Dewis annisgwyl gan Gerallt fan hyn. Ymuno â nhw. Byw am byth yn y drych. Ac mae wedi bod werth yr holl boen os yw Mary Ellen wedi aros amdana I. Ond beth mae Gari di wneud I chi? Fe siomodd y fi. Fi'n peth â phawb arall. Meddwl mod I wedi colli fy mhwyll, pallu fy nghredu, a chyn I fi gael dial arno. Fe ddiflannodd, a chlywes I ddim gair, dim gair. Dim nes I mi weld yn y comic yna, a chlywed fod yn ôl. Asianteth detectif, swyddfa yn y farchnad. Ond neith dial ar Gari ddim dod â Mary nôl. Cyfiawnder. Dyna be wi eisiau. Ac mae ganddo fe gyfrinach, mae'n debyg. Cyfrinach mae gen I lawer o ddiddordeb yno. Cyfrinach? Ges I fyw am byth, ond ynghlwm wrth y drych, yn sownd yn ffiniau'r ffram drwy'r amser. Ond Gari, mae e'n rhydd, wedi aros yn anfarwol, yn teithio drwy amser, yn byw am byth, yn rhydd. Ond wi'm yn credu. Feliwch beth allan ni'n neud yn rhydd. Fi a Mary Ellen. Fe yw y bywyd na fi. Ond beth am Cai a fi? Oedd eisiau help arna. Mae rhaid talu yna. Fi'n dychmygu siw mae hwn wedi ffind o'i ffordd I gymaint o dau, ond mae wedi cadw, cofio, a chaeth I weld pob peth. Beth am y pethau da mae drych wedi weld? Beth? Balchder? Creulondeb? Omni a vanitas? Faint o bethau da sydd yn y byd ma'n neso? Ffindo leisa, Riga. Geri, ffindo leisa. Mr. Tryfan, ti'n iawn? Deja vu, na I gyd. Deja vu dan bach yn fasach, ni di? Dim dewis ydych chi'n gweld. Wi angen I gyfrinach e. Lle fod am Mary a fi nôl at ein gilydd. Aros fan hyn. Ond felly mae dyma'r unig ffordd allan. Cadw'r llwybr yn glir. Mr. Gari Tryfan. O'r diwedd.
Mari Elin? Be ti'n neud ma? Paid ag ofni. Da fi sherbet flying saucers. Ma' nhw'n clas. Gari Tryfan. Yn edrych yn union yr un peth ar ôl yr holl flynydde. Be ydych chi isio, Alice? Ydych chi ddim yn fy nghredu, ydych chi? Nid cwestiwn o gredu oedd o. Doedd dim tystiolaeth. Ond weithiau, mae rhaid gwrando ar bethau eraill. A galon, eich greddf, dyna be wi wedi gorfod wneud. A be ydych chi wedi gyflawni? Beth? Byw mewn uffern, ar wahân wrth bawb. Beth yw'ch gyfrinach chi, Gari? Yn rhydd i fynd a dod, i deithio nôl ymlaen, drwy amser. Ble mae'r un bach arall? Wedi mynd i nôl yr heddlu. Sa'n credu rhywsut. Alla'ch helpu chi? Na, sa'n credu pa. Ie. Ti di gweld merch? Eitha pert? Leisa chi'n ei feddwl. Ie, Leisa. Ar yn ffordd i'w gweld i nawr, y dweud y gwir. Dewch dy fi. Ni wedi darganfod lot o bethau diddorol iawn am eich drych chi. Be ti ddim yn ei ddeall am aros fanna? Ei, sdim clem dy fi bellach pwy sy'n spook yn ein vampire. Beth yw'ch gyfrinach, Mr Tryfan? Bywyd tragwyddol, eich rhyddid, gwedwch wrthai. Gwedwch wrthai. Mari? Mari? Mari, lle wyt ti? Lle wyt ti? Dere di? Mam, fi di bod yn aros. Mae mami yma nawr bach. Bydd popeth yn iawn nawr. Yn hollol. Popeth yn iawn, wan. Popeth yn ei le. Felly gadwch iddyn nhw fynd, Alice. Ond nid yna'r ffargen. Mae'r ddau ifanc i fod i ni'n dau am munud â helpu di i ddial, Alice. Flynydde, i ni di lladd i ti, Alice. Teulu'r plas, y plismon. Mae rhaid i'r dial orffen. Does gen i ddim ateb. Fych chi nôl efo Mari rwan. Mae rhaid i chi fadda. Dylen ni fod wedi holli wddwg pan rhaid i sef iddo fe. Pidwch a gwrando arno fe. Chi'n gwybod beth sy'n rhaid i chi wneud? Dim drwy'r nos, Danny. Cofio be nes i weid, Mari? Os oes rhywbeth yn digwydd i Cai, Diolch, Mari. Popeth yn iawn nawr. I nôl dan gilydd nawr.
Pam nath Mari roi'n ffôn i'w mam? Be oedd ti ddisgwyl iddi wneud? Ffôn yr cops. Oedden nhw'n 3G, sat-nav special. O, god dim insurance dy fi. Lle eitha nhw? Y mynach a'r barbwr. Nôl i Uffern ydw ni. Mari Elin a'i mam. Mi orffwys, gobeithio. Os unrhyw syniadau dy rywun sydd ti ddatod yr affe yma? Wel, mae lot o glas ar y llawr. Allwn ni just... Cai! Roedd y llun ar stepen y drws y bore yma. Wedi gwpla o'r diwedd. Wi ddim yn gwybod be wnaethoch chi'ch tri, ond... Wel, mae dipyn mwy o heddwch ma nawr. Pawb yn ni, le iawn, o'r diwedd. Gai ddiolch i chi'ch tri. I chi wedi cael eich anfon gan rhywun da. Wi'n gwybod cymaint a hynny, os nag ydw i'n gwybod popeth. Pob bendiaeth i chi. Ac i chi. Ie, ond wythnos wedwch chi. Ond mae fy'n i gosto chi, chi'n gwybod, mae'n bit fel ceffil. Ie? O, wel, dyle hwnna cyfroi fwyd am mis. Wel, gan fod hwn yn sefyllfa mor anarferol, chi'n enll y jackpot yn Las Vegas a popeth, ni'n fodlon cadw ene stowch chi nôl. Ie, mewn mis. Ie, na i weithio fe, a... Wwff o bingo. Ie, so long nawr. Ie. Yes! Bingo! Bingo. Bingo! Oedd sens yn gweud y gwir. Mae yn fedd reit hen. Dros 6 mlwydd oed, bedd y mynach Gerallt Timothews. Dim Gari Tryfan. Wel, mae hynna'n ryddhad, beth bynnag. Gwybod mae hi dal ar dir y byw. Cofia, falle na fyddai. Mae fydd y dyn stondin antics yn gofyn am ei ddrych yn ôl. Bingo! Bingo, pan ti'n claddu fan o hyd? Dere, does dim byd na, right? Bingo! Un peth wi dal ddim yn deall. Pwy sgrennodd y comic na? A lle mae'r lleill i gyd? Falle bod clywiau yn nhw. Adra i'r Gorffennol. Ddim yn ama. Mae stori arall di o'na. Ond yw'n stori ni ddim cweit yn gorffen fanna. Yng nghysgod y bwa mae canolfan ymwelwyr fychan. Ac ynddi, ymysg hen greiriau'r abati, mae yna hen deilsen. Y dyn a'r drych. A ddarganfyddwyd yn llawr yr hen abati, yn dangos mynach, sydd byth a beunydd yn edrych ar adlewyrchiad ei hun, hyd yr agwyddoldeb. Gallwch ymweld â hi yn yr arddangosfa. Os... da chi'n ddigon dewr.